Helo, shwt i chi? Da iawn, diolch. A chi? O, dda iawn, diolch. Beth yw'ch enw chi? Julie dwi. A ma brifysgol ydych chi'n gweithio, Julie? Dwi gweithio yn y Brifysgol Aberystwyth. A beth yw'ch swydd chi yn Aberystwyth? Yn yr ysgol fusnes. Ac beth ych chi'n neud fel gwaith? Beth yw'ch gwaith chi? Pa fath o waith ydych chi'n neud? Dwi dysgu myfwriwr yn Machnata. A pryd dechreuoch chi gyda Cymraeg Gwaith? Drycesu y llynedd gyda Cymraeg Gwaith, ond dysgeisu Cymraeg cyn hynny. A sut mae'r cynllun hwn wedi eich helpu chi i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gwaith? Dwi ysgrifennesu e-bost yn Gymraeg. Dwi siarad gyda ffrindiau yn yr ysgol. A dwi deall sgwrsio. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.